Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong pa rin na pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 6 na, kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indog lingkod, Mr. Siram, kan Bicol, Joshua Martinez. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Oralismo! Albaw kita ngunyan mga kaaksyon in Biyernes, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook, kan Action Co Center Facebook page. Kaya sa mga mahilig niyan sa Facebook, pwede na kamong magpa-shoutout. Pwede na kamong mag-comment, magpadarakan sa indong mga opinion, reaksyon, suwestyon sa mga tema, mga istorya, mga chikami na pinag-irestoryahan ni partner. And siyempre, ang sa indong mga inagrangay na pwedeng maaksyonan kan Action Co Center and kan ako Bicol Party List ninhuli. Taang programang ini, dinisenyo ni Congressman Zaldico, ang representante kan ako Bicol Party List na may bulawan na puso, tangaring makatabang, asin makapagtaunin ayuda, makapagpaugma sa mga Bicolano. And syempre, congratulations muna partner, bago kita magpadalos sa pulang magtabang. Congratulations muna kay Jolly Moro. Sisa yan. Ang sa tuyang GIP. And syempre, kay Lear Granatin Asuncion. Ang sa tuyang executive producer. Oh, nata, congratulations. Syempre, partner, sinda nagtapos na kan sa indang pagklase. For having been satisfactorily completed. The certificate of college teaching partner. Congratulations. Ayan. And syempre, Atsan, mga pakakan, si Lear. Congratulations. Congratulations! Mga- Teacher na siya, partner. Mga teacher, mga sir, ma'am. Si Jolly, partner. Sir, ma'am, Soon may to I be- resist. Soon to be, police. Si? Police woman. Si Jolly. Si Jolly Muro.
Okay. Jolly. Jolly Moro. Whatever, Jolly or Jolly. Gusto niya ako siya po na Jolly, baby. Gusto niya maging pulis. O police woman. si Lir man, ano man. Teacher. Ayun, oo. Matibay iyan magtukdo na yung ibang bagay. Anong gusto mong tukdo? May neighbor ako duman sa Kuyan, diyan sa May Taho Road. Siya, dahil natupad so pangarap niyang maging pulis. Tapos? Babae siya. Oh, Dahil siya naging police woman. tapos? Kaya ang ginibo niya, partner, para magkaigwamang girari siya ng koneksyon, naging woman of the police siya. Ay, ikaw talaga, partners. Dahil siya At naging least- police woman. At least katakod kan pangaran Pero niya. ngunyan, woman of the police. Woman. Ay, bistado ko yan, partner. Gariyo, bistado ko. Again, congratulations kay Jolly. Aha. Tama? Jolly Moro. Bicol College, partner. Ayun. And syempre Mabuhay. si Lear Agranatin Asuncion. Graduate man partner kan Divine Word College of Legazpi. Kamu na talaga ang tunay mga idol ko. Mabuhay ka mo. Ayan. Day pa, nakontento si Lear kan first course niya. Kaya Lalo tang mamamatian niya ng mga Certificate of lalo college tang teaching. mamamatian niya ng mga pigsasabi mong congratulations kung may mga papansit na diyan. Ay, pakantunin nyo naman kami! Congratulations, tabi, Lear Asuncion and Jolly Moro. Ayan. Partner, kung yan na pagkaldaw po ng tatulos, ang sa tuyang pagpaugma sa mga kababayan niya itong estudyante, lalo na ngunya na nasa erarom ng pandemya, huli makaga, ini partner, sa panahon ng pandemya, pag tios ka, talagang mas lalo kang minatios pag wala kang gadget na nagagamit. Lalo na kung maghinuga ka. Kaya partner, ngunya na pagkahapon, paugmahunta, ang sa tuyang tablet winner. Tablet winner ini partner? Inda ko sa imo. At yan pala, sa mga kababayan ta partner na nagalao man manggana ni tablet winner, ang tabay sa nakamuha, kasaro ka mo. tablet winner. Oo. Ika na-excite kang baray. Excited kaya ako partner na wala Siya ako naman nagdigdi sa... para magaganing Ayan. tabang. Pero partner, sabi ko nga ni, kasubaw kaya, kachat ko partner sa tablet winner. Okay, ngunya nakuan mo pa. Ugmahon siya partner, kaya gari na-adapt ko pa sa kaugmahan niya. Okay, bisita tango niyan si Ruel Ruel Barcelona. Barcelona. Sige, Ruel Barcelona pa rin na pagkahapon. Marina pagkapunan Pero po. parang dalan niya ako, partner. Kaya parang iling niya ako kasubago. Napapangisi siya. Dahil ko aram kong nata. Nata ito tabi ko. Ako mahapot Ruel. Nata mo mahon ko niya. Ano po, magma lang po. Nata. Taga saing ka, Ruel? Taga Bongga baka kay Albert Bongga po. baka. Bongga, baka kaya. Nataan ang barangay ni do inapod na Bongga. Pirming Bongga talaga diyan. Bongga ka, day. Iyo po. Bongga. Pero may maurog May na. upper and lower bongga, no? Opo. Okay. Ang kapitan diyan si Kapitan Bigol. Tama. Oo. May mga Dati si katrabaho ko Kapitan dati Bia. dyan. Yan. Maray na pagkapon sa liwat Ruel, nata iyaong kadigdi sa Action Co Center. Nagdigdi po ako si mahagad pong tabang sa kuya kayong magurang po. May hilang po. Si isa yan mahilang. Papa mo o mama mo? Mama ko po. Oo. Pirang taon na ang mama mo? 61 po. 61. Ano ang hilang ni mama mo? Ovarian malignant po. Ayun. So, pasisiring na sa cyst. Opo. Oo. Ovarian malignant. Opo. Ayan, si nanay, dakulan sa iyang tulak. An English partner kang maligno, malignant? Iba man partner, ang maligno, mumu yan. Ini malignant, may helang siya partner sa tulak. Ovarian Pirang malignant. taon na yan ang tigmamati ni mama mo. Bale po, nagpunpuan so kang ano pa haloy na po ma'am. Haloy na. Opo. So, napacheck up pa na nindo, napailing na sa Opo. doktor. Opo. So, yun itong findings ng doktor, malignant. So, saan ka mo nagkukuanin pang gastos? Bali po, nagdiskarte man po ako maski pa paano po. Aso papa mo, anong trabaho? Wara man po. Awarang So, trabaho. ika ang Ika pagpira na ka. Pang anong po. Pang ano, pira ka mo. Siyam pa. Siyam. Siyam. May mga pamilya O na nata ika sumusuporta. nagdidiskarte. Ako man kaya pumaydit man ang trabaho po maski pa paano. So, may naghihinguwa ka talaga, naghihigos ka Ayun po. para makatabang. Ano ang trabaho mo sa ngunyan? Bali ano lang po sa butika lang po. Ano, pharmacist? Assistant pharmacy Assistant. po. Anday ka magsabing sa butika lang. Sa Oh, butika sa ako butika. nagtatrabaho. Ah. Aram mo saludo kami sa mga saindo mga arong sa butika. Actually, partner- Takon wara kamong mga nagbabantay sa butika, paano man kami? Oo, actually partner, dipisil ang paglalaog sa mga araw kayan kasi ang examination partner, aaramon mo kung perang milligram itong mga certain na bulong, Oo. mapagal, di ba? Kaya pag sinabihan ka doon, pabakal daw ngayon akong tablet. O, di siyempre,
asikasuon Oo, mo. anong klaseng tablet? Maapot ka kung tablet, anong brand? Kung anong brand ng tablet. Ka partner, di Kung duulan so, mo talaga sa tablet. Ano nantig na tablet? Pag duman mo sa pharmacy, araw ka ito nantig na pigpapanao sa tabang ora mismo? Oo, papanaunan ni Congressman Saldi. Siyempre, mapagal ang trabaho sa pharmacist. Oo. So ikaw ang nagtatabang, nagtitindog na kakusga na ramama mo na papa mo in terms naman sa mga Pangangaipo. pagtabang, Ayun pangangaipo. Matuwang ko po, wala man kayong mga trabaho po sa iba po. Gaano ka-dipisil ang buhay ngunyan? Alam ko na, may agum ka na o sultiro pa? May piday po. May May pida. piday. Opo. Bale kami nagtatabang ana dawa. Kan piday mo. Opo. May trabaho man ang piday mo. Bale nagtigpa-apply ko ngunyan. So balik ako duman sa akong kaputan partner. Kaya ko lang naiapot ito partner, kasi kung may agum ka na, siyempre, Mas paano sa dipisil. pagtaba? Tapos siyempre unfocus mo sa pamilya Maringani na din. na siya, supiday niya, supportive na nakakatabang maray niya. sa iya. Bale kaya para matapos-tapos man po. Makahira ko po. Kaya si Oo. So ngunyan maski may trabaho ka mo, Orwell, gaano ka-dipisil ang buhay lalo na may magurang kang may kamatian. minsan napapaibig na lang maski dahil may aram kung paano minsan kayo makuha ang budget kung Pero kapos Ruel, man po kami. di siyempre ikaw bilang empleyado kang pharmacist, pag nagsasweldo ka, nagtatada ka pan para sa sadiri mo, talagang Dahil man po, iubos mo iubos para sa mo po. pamilya. Nag- Yan partner, ang gusto kong makuha kasi pag saro kang aki na may kamatian ang sa imong mahal na ina, dahil mangki ibang mapagkukuanan. Kung minsan ang sadiri mo, garupiglingawan mo na Ruel. Bilang sarong pharmacist, may nakukuha ka man na discount, tuman sa butika pa nagbabakal Ayun ka. po. Ayun, pero gasino man Opo, ulang tikman lang man po. giraray. Maski nga ni gayon kung minsan partner, pag araw ka ng aki, maski sa mga personal na pangangaipo mo, pigpapahuri mo nang una. Dahil ka nang una mabakal, maski gusto mo magbakal ng bado, magbakal sapatos, dahil Masakit na nahihiling man sa paparasukan mo imong na. nanay, may Ayun araw po. ka inakamatay. So yaong ka digitabi Ruel, ano ang kamauutan mo, ano ang kahagadan mo kay Congressman Saldi, sa ako Bicol, sa Tabang Ora mismo? Congressman, sana po matabangan mo kami as in padabawan mi kaya magurang mi. Dipisil kaya tabi pagurang magurang. Sana po matabangan mo kami. So, Ruel, dahil mo kayang tiuson na mahiling si mama mong nasa maraot na sitwasyon. Iyo po. Kang makusog pa man si mama mo, naitatao man sa imo ang mga pangangaipon ninyo. Iyo po. Minsan nag-asikaso pero ngunyan. Pisilan kaya. Ano ang mensahe mo kay mama mo, Ruel? Napakusog ka tabi ma. Padabawan mi ka. Demi kayong mawara ka. So, Ruel, gigibuhon mo ang gabos sa abot kan sa imong makakaya, kaya ngunyan nagdigdi ka mismo Iyo para po. sa kapakanan ni mama mo. Iyo po. Okay? Siguro, yaon dyan si Congressman Saldi ko, girarayan sa imong pakiulay tabi. Congressman, sabi, sana matabangan mo si mama. Gusto mo pa po makaiba siya. Partner? Yan partner ang patunay kan pagkamot kan aki sa magura. Sa abot kan sa iyang makakaya, mas nga ni piglilingawanan sa diri ni Ruel, so pangangaipo niya personal, para lang sa pangangaipo kan sa iyang mama. Oo. And ngunyan, Garubaga, tigigibon niyan gabos. garubaga partner, gusto niya ng gibuhon ang gabos para lang sa iyang mama, kaya lang talagang kapos-kapos man sinda. Kaya gabos na paagi partner, sa abot kan makakaya niya, kaya nakaabot sa digdi para sa magura. Bibihira partner ang sarong aki, lalo na lalaki, na iyo ang mahanap nin paagi, para makahanap nin katuwang, lalo na araw kayong Tapos panahon. kadaklan baga partner ngunyan, mamalisyan mo, lalo na ang mga sultiro. Kanya-kanyang Easy go layas. lucky, itong mga Hanap ki barkada. masusupugon. Shottings. Oo, ito bagang, di ako ngayon mahampang ngayon dyan, di nga ako maranit, masupog, garo kayan. So, iba si Ruel. Kaya Ruel, kami Ano ba, minasaludos yaon sa imo. talpakan, kung ano-ano. Sa, papugi Oo, moments. nag-iiba kay Nico, ano ba? Yan. Ang iba, mas muyang iba ka na sapatos, korbado, makapurma lang. Pero ini kay Ruel, iba ang sitwasyon. ni Iba ang Ruel. sitwasyon. Talagang desidido, determinado.
Na makatabang. sa magurang, Okay. masugpunan ng buhay kan sa iyang mahal na ina. Oo, partner kaput ko naan kasimbagan ni Congressman Saldi manungod sa kahagadan mo tabi Ruel Gusto para mong sa sabihin, imong mama. partner, ura mismo. Yes, partner. Kasi binalidate man, dinuman taman ang sitwasyon ni nanay. Kaya pala nahiling ko si Ate Marge sa video. Ayan. Hali na kamo duman. Oo, kasi partner kita, aside ka to, na nakakaulay tangon yan, dinuduman ta talaga, tanganing mailing takon talagang, ano ang sitwasyon, ano pa ang Ano mga ang dugang na pangangaipo? pangangaipo. Sige. Ayan. Ngunyan tabi Ruel, kasimbagan ni Congressman Saldi, gabos na asistensya sa Laugan BRTTH, sa papaabuto na operasyon ni nanay, ang sagot na kanako Bicol Party May List. nababasa ko dyan, partner, susundoon. Oo. Duman sa arong ninda Susundoon sa August 20, 20 nakaschedule. dadarahon kan Action Co Center ako Bicol Party List sa BRTTH. Yan. Para sa check-up, saka Sa operasyon preparasyon mismo. sa operasyon. Oo. Tapos, gabos na hospital bill. Sagot Duman na. sa BRTTH. Ni Congressman Saldi Sagot ko. na ni Congressman Saldi kan ako Bicol Party Ano pa yan List. na saro? Laboratory. Ayan. Kapos na ito, partner. Oo. Bulong, laboratorio, sagot na kan ako Bicol Party List. Hanapon lang nindo, tatabangan ka mo ni Miss LB Sidenyo. Sa bagay susundoon sin na partner. Oo. Kaya siguradong magkakailangan Diretso na yan, partner duman. Kaya day ka na maghaadi tabi, Ruel, makisabi sa imong nanay na gabos na ng gagasuson sa BRTTH sagot na ni Congressman Saldi kanako Bicol. Ya, may katabang ka, Ruel, na nagbabantay Ini kay an mama mo. magiging proof tanganing pag-abot Sisay, nindo sa katabang mo. ospital dire-diretso na. Bale po, minsan sa tugang ko, salitan lang po kami. Kasi Bale, tulong partner, na lang po naiabot ko kami. yan, siya ang nagdidisponer eh. Siya ang in charge sa So, ibig sabihin- disponeering committee. Oh, may committee diri paro man. Oo. So nauwalat sa harong nindo, sisay ang nagbabantay ngunyan. Bale, sa tugang ko pong babae. So nagaturuan ka mo para sa indong nanay. Maliban dyan, partner, Mhm. may sorpresa pang karagdagan na regalo si Congressman Saldico kay Ruel. Tanailing niya ang pagmaigot ni Ruel para sa pag-asikaso sa iyang mahal na ina. May pangkurukunso mo lamang, Ayan. partner. Oo. Ayan, pasok! Oo. Princess, pasok! Ayan. Ayan, ini Ruel, food pack and water packs. Ruel, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List sa ura mismo na pag-ayuda asin pag-asigurar na matatabangan si mama mo sa sayang kailangan? Congressman, salamat tabi sa gabos. Asin, depo ko kami, wala kami mataram po. Kundi, salamat talaga po. Maraming salamat po. Asin, yaon digdi po. Salamat po. Sa gabos po yaon digdi. Nagianan sa imong problema, tabi Ayun Ruel. po. Ayan. So yan, partner, ang pinaka-importante. So, grabe na bagang pinaproblema dahil nga ni aside kang dain sindang kwarta, problemado pa sa O sitwasyon ngunyan, kanina. so bago'y nagadantag kang mensahe kay mama mo ngunyan na medyo may sigurado ng tabang, anong mensahe mo kay mama mo? Ma, kayang kaya tayo ni. Pag-usubok lang po ini, ma. Yaon lang kami. Para sa imo, ma. Salamat po. Siyempre, dahil paglingawan, ano man ang mensahe mo sa piday mo? Sa piday ko, Ano salamat. pangaran ni Piday? Patricia Aguilar po. Okay. Patricia, Oh, sige. Aguilar. Anong apo nindong duwa? Be. Sige daw. Anong mensahe mo kay Be? Be, salamat yaon ka pirme. Asin, nag-abot ka sa buhay ko. Love you. Yan! Ito pinagsasabi ang ko, maliputok partner na pangdali sa Yan ang udyan. pinagsasabi ko, partner. Kitang mga Pilipino, kitang mga Bicolano, maski anong klase yan sa tuyang pinagdadaanan, dahil nalilingawan ang I life. love you. Yan. Ayan. Importante maliputok ito, partner. Mga Ano tugang. man nakadipisilan, ano man nakagabatan, pirmi and may kagianan, partner. Mga tugang, saro na naman nakababayan tang Bicolano. Hali sa Bakakay Albay, ang ura mismo na pinaabutan nin magkakanigong ayuda, panibagong pag-asa in paglaom na masikaso ang kamugtakan kan sa iyang mahal na ina. Sa tabang po yan kan kongresista na may bulawan na puso, Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, mapaura na kita nin tablet asin may cash pa ang tabang sa nakamo. Mabasa man kami kan mga comments ninyo sa pagbabalik kang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka.
pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igay na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang Samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, yung tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV.
Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner, ika talaga. Natuod ka kaya na ako ang nagbabalik. O ngunyan, ika ang nagbabalik. Kaya nagbabalik kita mga ka-aksyon. O basa. Shoutout mo na sa 1,100 viewers. Siyempre, partner, ang numero 1 tang mga taga-subaybay, mga taga-taplakon. Kamalig, Albay. ayan mo na pagkahapon. Si Aime. Ay mga ka-aksyon, ngunyan aldaw din Biyernes. Remember, pag Friday, may manggagana nin 5,000 pesos. Yan ang piga-abang-abangan ko, partner, pag Biyernes. Yan. Kapag may Friday nanggana, is mogma. Happy Day. Ayan, Josie Buatis, Claire Ann Lisay, Rex Joy Barado, Sherilyn Briar Baral, Marina Pagkahapon, Emmy Bunkulmo, Saddam Sidik, Kristen Barakel, Gian, Marina Pagkahapon sa Saindugabos. Biyernes na hapon ko niyan, sisay daw ang maagda sa kuya mag-golf. Today is Friday. Nata, Sisay daw mag-golf. mag-agda sa kuya mag-golf. Nata, partner, gusto mo mag-golf? Golf. Golf. Biyernes. Irinuman. Kamu talaga. Biyernes. Pag Biyernes sa Indo partner, golf. Golf. Tapag Sabado, medyo relax. Correct. Mga ka-aksyon, tabi, partner, rumdo mo si Miss Julian. Si Ate Julian. Paano man malingawan si Julian? Naso picture ni Julian, pirming nagluluwas sa Facebook dyan. Iyo, Sa- si Julian. Itong, ang dating lovers ni King. Yan, si Julian. So, sabi ni Julian, mabuuton ako kay pigaparalan siya ako kan mga lalaki. Ayan. Si Julian ang medyo patutuo na may mga kalalakihan na arong kiking. O si King, pag narumduman ko si King na so taga Buragwis. Nababaldi ka, partner? Yuta, yugod mo, badusan mo, kambalan mo, pagkatapos day Babayaan mo ka man sana. mag-asikaso. Oo. Si King na yudi burodens, yudi parotens, gabos na. Yuri kaga. Partner, liwat ang kinumusta. Ang kamugtaka ni Julian, kinumusta ta partner. Sumay-aki ini na na-touch Si ka. Precious. Ayan. Ayan. Oo. So, ini partner si Julian, saro siya sa Bados na nag-igwa partner ning kambal na pigdadara sa iyong Na-stroke pa siya. Correct. Epileptic pa siya. So, sige. saro partner sa mandato ni Congressman Saldi na masinga ni partner na tabangan na kukumustaon taman giraray. And subaybayan. Yan. Okay. Kaya lang partner, Mamundo na Bareta kasi naabutan ta duman sa saindang residensya itong lamay kan sa iyang tugang, tabinawian ning tugang partner an sa iyang tugang na lalaki. Sa sarong aksidente partner, di man pinaglalauman kaya lang Grabe man, partner. nagkaigwaning aksidente sa motor na ikinagadan kainin sa iyang tugang. Grabe mong partner ang pinagdaanan ni Julian. Kaya partner, mandato ni Congressman Saldi ko na maski partner natabangan na at tatabangan pa man giraray lalo na partner sa mga kababayan niya tong nangangaipo. So, liwat partner, anak ko Bicol Party List, nagpaabot ng tabang digdi sa mga nabayaang pamilya ni Julian. So, dalanon ta partner, ang istorya. Muli naming pinasyalan si Nanay Julian, ang buntis na natulungan at patuloy na inalalayan ng Action Cause Center at Tabang Ora mismo. Ngunit, di tulad nung dati, hindi mga ngiti, kundi luha ang sinalubong sa amin ni Nanay Julian. Kwento niya, nung araw na naipa-ultrasound siya ng team, ay nakatanggap din siya ng malungkot na balita. Binawian ng buhay ang kanyang kapatid na si Leo, na kwento niya ay isa sa mga malapit sa kanila ng anak na si Precious. Hindi talaga ako mapaniwala na itong nagano sa muya, nagtatabang, iyo pa nung nawara. Di man inaasahan ang aming laratnan, ay minarapat ng Tabang Ora mismo team na tulungan na din sa pagpapalibing ang pamilya. Mayroong ibinigay na burial assistance ang Ako Bicol Party List, kaya kasama ng isa pang kapatid ni Julian at ng kanilang ama na si Tatay Julian, inasikaso namin ang pagpapalibing kay Leo. Sa tulong ng Action Cause Center, ay nabigyan ng pinansyal na tulong ang pamilya mula sa Ako Bicol Party List. Nalabis naman na ipinagpasalamat ng naiwang pamilya. Nagpapasalamat po ako kay Pido Gardin, kay Saldi ko, na Ako Bicol. Ako lang natabang nanon sa ako. Kaya po, salamat po.
Bali, maugma po ako sa Sangunyan dahil dakulang tabang ang naitaw kang ako Bicol dahil sa pangyayari sa tugang ko po na at least natawang ki financial na natabang sa tugang ko yun. Ang may sasabi ko lang po kay Congressman Pido Garbin tapos kay Congressman Saldico, dakulaw na pasalamat mi sa iya, sa mga staff niya, lalo sa ma'am. Salamat ako Bicol, tabang ora mismo. Malungkot man dahil sa pagkamatay ng kapamilya, ay nananatiling positibo ang pamilya Lonsame. Positibo at puno ng pag-asa para sa paparating na 2 miyembro ng pamilya, ang kambal na ipinagbubuntis ni Julian. Partner, nadalan mo partner na mamundo ang pamilya Lonsame kasi arog ka to partner, may Sabi ko nga problema ni- na si Julian. Sabi ko nga ni sa imo partner, matindi ang pinagdaanan ni Julian. Ang pigpoproblema niya lang digdikan primero kung paano so pag-aki niya. Pagpa-ultrasound, gusto niya ito partner mailing so Ta inabandonar kabukakan siya mga kan lalaking pinag-alayan niya ng pag-ibig. Ngunit napakalang walang kwintang lalaki ni King. Tapos partner, ini pangtugang niya, Tapos yun ang biglang katuwang ninda ni Precious. May disgrasyang nangyari. Correct. Kaya iyan partner, kami digdi sa So, tabang ora mismo. yan partner ang sa Action patunay. to Center, ipinapaabot mi an pakikiramay sa pamilya Lonsame. Yan partner ang patunay kan medyo so katataramo na para bang sobrang bigat ng Iyong daigdig. dinadala. Sobrang bigat ng dinadala, parang pasan mo ang daigdig. Correct. Maray na siya na nga ni partner na igwa kitanin, katuwang na ako Bicol Party List, may Action Co Center, may tabang ora mismo. Talagang eksaktong-eksakto kung ano so konsepto ni Congressman Saldico na makapagtaunin asistensya sa mga panahon na arog kaini, na labing maray na kadipisil sa buhay kan mga kapwa ta Bicolano, ang siring kayo ng mga sitwasyon. Yaon ang pag-alalay kan ako Bicol. Iyan at saka partner, kan ang tabang ora mismo. patunay na anak ko Bicol, katabang na partner, Kasurog kasurog pa. pa. So, yan partner, nadalantaan na istorya kan pinag-aagihan kan pamilya Lonsame. Pero partner, di din naman kita sa maugmang parte. Kaya, maski nga ni nagmumundo ang pamilya Lonsame dahil nga ni sa araw katong sitwasyon. Digdi kita, mapaugmaman girare kita kan sa tuyang mga kababayang estudyante na winner partner. Nin tablet. At siya niyan. Sa samuyang pagbabalik, mapaura na kita nin tablet, may manggagana maning ka sa pagbabalik ka. Tabang! Ora mismo! Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po inyong benepisyo rin.
kaluwihan ko makan mahiling na kamo maugma kamo salamat kami kulang benepisyo with this blessing with this testimonial sa mga sa mga nahiling mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar matawan itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenteng sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik ang tamang ora mismo! Walta na kita partner mo rin na pagkahapon sa satuyang mga viewers na naglalaom ng manggana ng 5,000 pesos at sana. Bago yan partner, si Lambert Borja, so matibay magibunin tula. Lambert, day ka magpara, dito sabi ni partner, preparado na so para sa imo. Yan. Pig-aayos na lang ang schedule kung no arin darahon sa imo, tabi So ginanahan Lambert mo. Borja. Ayan. Kasi si Lambert partner, nakahigda na sana. Nakaigda, dahil siya pwedeng makadigday. Kaya, Ayan. so, premyo mo tabi Lambert, iyaw na, ready na, pig-ayos lang ni partner ang schedule ni Datara mo ining mga pag-iriba ko digdi.
hectic na marayan mga schedule kay ni. Yes, Jean Lea Nunez, ansano mo rin na paghahapon, Ken Panga, maray na paghapon, Erica Ragos, maray na hapon man. Sige, sa mga parantabay niya to, Josie Buatis, maray na paghahapon. May nag-message pa di partner. Pigaan tabayanan ko ang pag-announce kan 5,000 maski ba ko ang akon manggana, ang importante nakaka-excite. Ayan, sige lang. And syempre, happy birthday man! Happy birthday kay Ate Choi C. Rivera. Ako yan ni Kuya Allen. Happy birthday. Bakong birthday ko niya ni Manay Chick Barrios? Yan, ever dear! Happy birthday, Cheryl Barrios ng Ako Bicol Party List. Ate Che, ever dear! Happy birthday! Si Manay Chick Barrios, iyo po tabi ang kalab team ni Kapitan Nick Barrios Canpuro. Ang John Lloyd Cruz ng Legazpi. Ayan, happy birthday, ever dear! More birthdays to come. We love you here. And syempre, moving up ceremony partner ka, nakaaging, kasuwapon ba yan? Ay ngunyan, basta moving up ceremony ni Lear sa liwat partner. Congratulations. Oo. Moving up. Ha? Anda. Sabi ni Paul, moving up. Kaya, pagdaig ka ngunya Ako mga moving up, pigagamit yan sa mga kinder. Ayo, moving one. up yan partner. Tapag iniling mo baga si Lear. Ano ba kung moving up? Dae. Baka move on. Ilingon mo nga ni, Baka moving on. si Lear. Kulang na sana mag-uniform, school uniform mo daan. Diba? Sa liwat, congratulations! Ang sabi ni Polo Bronyo, mapakakanta mo yan, Lear. Partner, may nariparo ka? Habang tayo ay pangiti-ngiti at medyo ikapa o smile ka, ang sa tuyang bisita, day kumbinsido sa kaugmanta. Mamundo siya. Actually, partner, lilipot na shower. Napansin mo? Habang kita tawa ng tawa siya. Besa na, baka Mamundo siya. Baka ni nervyos siya or tigtutuom niya pa ang magiging kasi bagay niya at siya. Sige, ang niyang paugmonta na siya. Paugmonta na siya, partner. Bara na pagkahapon, ang sa tuyang kaibahan ko niyan mga kaksyon, si Michael Monsalve. Sa siyang tablet winner ka nakaagay niya itong episode. Bara na Masirap na hapon, Michael. Maray na hapon man po Kumusta sa inyo. ka? Mabuti man po. Taga saan ka, Michael? Ano ang pagmati na yaong kadigdi? Ano po, Ninervyos? Malipot? Taga saan ka, Michael? Taga Kumapo-Kapo po. Kumapo-Kapo, Pilar Sorsogon. Pilar Sorsogon. Ayan, si Michael ito partner. Pirang taon ka na, Michael? 19 po. 19. May girlfriend na? Day po. Day pa. Di pa magsabit na naman ikaw. Bistado mo si Labacaraboy, Pilar. Day mo bistado? Day man po. Istoryahin na kami, Michael. Gaano ka dipisil ang mayo ning tablet? Sa pag-eskwela. Dipisil po pag araw po ngayon kang may online class. Kung dai po mga gamit, dai po makaka-attend sa pag-online class. Dipisil po. Nyangunyan, anong pigagamit mo? So, tigtao po sa ako na cellphone. Nagagamit man po maski nagahang. Nagahang na. Iyo po. Oo. Kumusta ang signal duman sa Indo sa bulod? Duman po sa barangay mo, wala po talaga signal. Pag nag-online po kami, nagduduman po kami sa bulod po. Minasakat pa ka mo? Iyo po. Gusto mo sabihin, ang kumapo ka po, bulod na, masakat ka pa sa bulod? Iyo po. Para makasagap lang po. Ang pangarang kang barangay nindo, kumapo ka po. Ano ang ipinagmamalaking pagkain o produkto kan barangay kumapo ka po? Siguro po Ika partner, paparesearchon mo pa siya si Michael. Bilang sarong estudyante, mat-testing ta. Oo, dahil mo naapot si mama mo kung kumapo ka po ang pangaran kan lugar nindo. Dahil po, siguro po parang kumapo ka po, pigayakap. Kumukupo-kupo. O ano ang espesyal na pagkaon sa kumapo ka po or produkto? Siguro po sugulay na kurakding. Yan! Ang sasabi ko sa imo partner Anong kurakding? May itinatagong lihim ang barangay kumapo ka po. Ayo, kurakding. Sekreto ng pinakamasiram duman na pagkaon kurakding. Anong kurakding Sa inyo nagtutubo? Ano po siya, pag nagauran po siya, dangan po siya minaluwa sa mga sanganing kahoy. Iyo po, nalaya na. Iyo po. Parang mushroom partner. Pero kuwan siya, mushroom siya pero ibang kuwan. Sa kahoy siya nagtutubo. Pero kang ayam. Lalo na kung gada na ang puon kan mangga. Yan ang mga puon kan mangga. Di ba ang sabi pag nauranan yan partner, may nagluluwas dyan na garo Garim kurakding. payong-payong.
Yan na. Di ba sabi kan mga gugurang, mangihi ngayon kan ayam. Ay, day man, takun pasakat. Paano man magsakat na nayam duman sa taas? Iya baga, aram mo kang aki ako yan ang pagtubod ko din. Ang apod palang kaan kurak Kurakding. Ano ang luto kan kurakding tabi, Michael? Ano po, big, nanatukan po. Tignan natukan tapos anong bangot taba. Siram! Ano po, kung may tabagwang po. Yeah, tapos, isus! Sus, ano naman na yan, partner? Nam, talap. Garo sa mga day kabistadong mga Tabagwang. pagkakarakan. Paano ang pagtira kan tabagwang? Paano ang pagkakan? Kan tabagwang. piga ano po Sampol. Paano Piga pagtira? supsup po. Paano? Paano ang pagsupsop na yan? Kukusit po kung may dagong Ikukusit. po. Kung may dagong. Pero ang pagsupso, paano? Piga. Talaga, abaan ng sira. Matibayunan ka? Partner, may kurakding na, may tabagwang ka. Tibayunan kami na supsop. Dahil man nakakala diretso sa alunan mo, so gari ano? Di man po. Di ba partner gari may taklo ba yan na ito? Yugod mo ang kurakding na, ang aram kong pigbabangot kan partner, taba, kuda isukulit baga kan baka. Sa'yo nga ni, ano ito? Tabagwang. Tabagwang. Ay. Swerte. No rin ang piyesta sa kumapo ka po. Makikipis na ka na naman. Dahil gusto ko tanaan niya na kurakding. Ngunyan pong August 10. Ay, malapit na! Malapit na! August, imbitado mo yun eh. Matibayunin magsupsop. Di yan po kami kiyanda. Dahil bang Saka kampanda? magbabasol ka, aram mo pag inimbitaran mo ako, dahil ako nag-attender sa pistahan na bako kaming mga 20 iribahan. Ano yan? Minaarkil ako ng jeep. Tapos maliban sa 20 na kaming iriba, dabos kami may darang plastic. Take out. Wara dyan nawawala at pati sa mga pambaong kan Pero, ayam, darayan. bako plastic bag garbage bag. Kung minsan Bitbit nga ni andar darami sako. Yeah? Kaya dahil mo talaga ako mag-imbitaran. Tapos mamudo ka pa ng langka. Yan. Okay. So Balik at kita. least partner, naaraman ta na ang sikreto pala na pinakamasiram na panira sa kumapo kapo. Tabagwang. Ayan na yan, Kurakding. kurakding Na may tabagwang. Nan pagtirada. Ayan! Yan. Michael Monsalve! Ika ang winner ng brand new tablet partner. Ay, yan na. Saro lang ang kung kaya Ano? Yun lang, saro lang talaga. Ayo. Anong pampigahanap mong sil? Yun na. Ayos na. Nalibong ako eh. Ika partner. Dati kaya Pero magkaduputan mo nasubrang ka na naman sa supsop. Diba dati magkatabihan? Ito, ganyan talaga. Nasubrang ka partner sa supsop. Kaya dapat sa imo magtaga-laylo. Igo akong kuya na talaga ang paborito niyang kwantabi. Ang paborito niya talaga partner, tabagwang pirmi. Si Ayan. Papa Jer. Papa Jer. Michael! Sus, nagkukimig-timig si Michael. Michael, brand nyo yan. Anong pagmati, Pati ang Michael? patos partner, itaw mo. Ilalago nga ni. Anong pagmati, Michael? Nakapot mo na sa imong Brand new haloy tablet. na napigahagad na brand new tablet. Nararamdaman ko, Michael, ikaso nagmensahe talaga, nagpadala partner ng mensahe na talaga. Iyo, nag-message ka really sa in need. kuya. Iyo po. Nag-message ka man sa iya. Kaya, dahil talaga, ang patunay partner talaga, ang tao desidido, determinado, Gagabuhan ang talagang gabos. may mapapala ka sa buhay. And nailing ko Michael man sa Monsalve. message niya, partner, talagang kay puhanon ni Michael. Michael, kaput mo na ang brand new tablet. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Dakulaon po ang pasalamat ko kay Dahil ka Congressman. mandagit. Dahil man po. Tagaro, seryoso sige. ka. Ayan. Bago ang aura. Yan. Smile. Smile. Dayman, aram mo ipikto yan pag nasubrang ka sa tabagwang. Pwede may sugod. Sige. Smile. Sige. Yan. Sige. Ano mensahe mo kay Congressman Saldico? Dakulaon po ang pasalamat ko kay Congressman Saldico sa tabang niya pong arog kaining paprograma niya pong pananauking tablet sa mga estudyanteng dahil po talagang kakayahan na makabakal po kang arog kaini. So, dakulang bagay yan para sa imo. Iyo po. Ayun. Okay. Saro na naman na estudyante na paugman ni Yan. Congressman Mensahe mo Saldico. ay ikaw magtuning mechanics, sa mga Mechanics, kapwa paano mo mechanics estudyante. para manggana manin arog ka yan? As mga kapwa ko man po estudyante na nagmamawat po dyan na igwa man po kay brand new tablet. I-like and follow niyo po ang official FB page kan Action Co Center, tapos mag-comment po kamo dangan mag-mention po kamo ning kapwa nindo tulong estudyante, tapos i-share niyo rin po ang live episode kan Action Co Center. Ayan, partner! Hoy, bago ka magpaaram, ano man ang mechanics sa pagkuaning kurakding sa katabagwang? Ano lang po siya, pag nag-uuran-uran lang po. Tsaka po siya, Sa tabagwang? salog po. Sa salog. Iyo po. Ayan. Maduman ka sa salog. Iyo po. Okay, congratulations! Michael Monsalve, kan kumapo kapo! Pilar The Land Sorsogon! of Kurakding and And Tabagwang. Tabagwang. Ayan. Mga ka-action, dahil yaon si
Michael na paugmatay. Guwan naman kita ni Saropang brand new tablet winner. Ayan, dahil iba kundi si Ronald Berdin Bandola. Ayan, O, partner. Ang naging Ganyan. mensahe ni Alam ko Ronald. na. Habang nagbabinsay ni Roland, Basahin ka muna. may dudumanon ko na ako. Madali. May masaod mo na ako. Tapos babalik na sana ako, ha? Dali mo man pagsaod mo, Yeah. bumakal ka ning kurak ding. Sa katabagwan. Sa katabagwan. Okay, partner. Okay, Basa. Ang mensahe ni Ronald Berdin Bandola, dali-dalian mo ang sa imong pagwisik-wisik, partner. Maray na hapon po sa mga dakulang puso na si Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin. Ako po si Ronald Bandola, nasa 21 anyos, nakatira sa Basod, Bakakay, Albay. Nag-aaral sa San Jose Community College, first year sa kursong BSBA, Marketing Management. Inot na taon ko po ini sa kolehiyo, pero matataram ko po na dipisilon talagang grabe, lalo na ngunyan na arog ka ini ang sistema kang edukasyon, ngunyan ang online and modular class. Dahil sa pandemya na ini, kaya nagmamawat man po talaga ako na ako sa induman na mapili para sa brand new tablet na sa indong tigihira sa mga estudyanteng tunay na nangangaipuhan. Arog ko po na sa ruman na estudyante sana po matabangan manindo ako, tawara po akong maray na kagamitan o gadgets para makagibo tulos ako kang sa akong mga modules. Muya ko man po kutang magpabakal sa kuyang mga magurang, kundi dahil ko po sinda kaipuhan na piriton ta enot na enot po. Matua ako sa kong magturugang, tapos gabus po kami nagaklase, puro wara-wara pa pong maray na gadget. Pero tigiinguwa, tiga-tsagaan mi po, takasya, kaysa magbakal kaming bago. Tapos kaipuhan mi pong ipabulongan sa mong ina. Mas importante po ang sa iyang karahayan kaysa sa material na bagay na sa mong mga kagustuhan lamang. Pero sana po madangog asin mabasa nindo ang sakong pangapudan bilang estudyante. Dipisilon po talagang grabe kapag warang-wara ka pong maray na gadgets, tadai ka po talaga tulos makakapasakan mga activities and modules sa mga maestro. Ang sako po kayang ina, naghihelang kaipuhan may pa po siyang ipa-CT scan. Tapos, dai na po siya nakakahiling kay Maray. Buda may maintenance pa po siyang bulong na tigiinom asin tigpapatak sa mata niya. Tapos, si Papa man po may trabaho man siya, kaso nasa Sorsogon siya na destino. Bihira man po siya makauli, tawara nga ning kwartang pangpuro pamasahe. Kulangunon man ngani po ang sa iyang sweldo para sa gabos na kaipuhan mi, lalo na ang pangkonsumo sa harong. Kaya bilang matuwa po ako ang nagsisilbing ama habang nasa rayo si Papa. Kaya sana po matabangan man po nindo ako sa sakong igsasapar na kadipisilan bilang estudyante. Hangad ko po ang diit na kagianan na sakong igsasapar para po makafocus ako sa kuyang pagklase. Tamuya ko pong makatapos para makakuha akong trabaho, buda matabangan ko naman po si Papa sa pagtaguyod kan sa mong pamilya, dawa sa simpleng paagi man lamang makatabang ako. Kaya bilang nagsisikap pong estudyante, sana po matawan manindo akong pagkakataon na mapili, tadakulao na pong kaginawaan ini sa kuya sa pagklase ko. Siring man pati sa sakuyang mga tugang naway dakula po kamong matabang or dakul pa po kamong matabangan na arog kong estudyante na nagsisikap para sa indang mga pangarap sa buhay. Sana po mapili nyo din po ako. Maraming salamat po, Diyos ang magbalo sa karahayan nindo gabos. Halawigon! Woo! Asin dyan na po nagtatapos. Ang pagbasa mo. Hindi mo partner, nakasaod na ako. Nakasaud na ako, nakabalik na. Sana lahat ng mga estudyante ganyan ang mga message para may panahon ako na mamalingki. Dagdagan pa tabi ng mga 3 pages. Congratulations sa imo, tabi. Ronald Berdin Bandola. Alawigon! Oo, napagal si partner. Congratulations, Ronald! Ikaan sa muyang tablet winner mo niya na pagkaldaw. Abangan na lang ni Ronald na may makontak sa iya na Stop Can Action Call Center kung paano niya maklaim ining sa iyang tablet. Ayan, congratulations! Siring man tabi sa mga estudyante dyan na nagmamawat manggana. Simple lang tabi ang Samuyang Mechanics. I-like ang Samuyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuan indong manggana. Ibugtak ang pangaran kang eskwelahan as in contact information. As in day paglingawan, magtag ning kapwa
kapwa estudyante. The more, the better. Tapos i-share tabi ang Samuyang live episode. Sa Samuyang pagbabalik, may manggagana maning cash 5,000! Ta Biyernes ko niyan ang tabay sa nakamo. Malay nindo, kamo ang manggana. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organization ang Bride ako lang po ang Samuyang pasasalamat araw kay ta nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka.
pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang Mismo! Magkala kita, partner! Da-da-da-da-da-dan. So mga pipirot-pirot dyan, galaw-galaw! Baka sa Rosendo ang manggana ng 5,000 pesos. Ayan! Excited, partner! Okay. Ang sa tuyang mga parantabay! Ngunyan mga tugang, mapili naman kita kan maswerteng manggana. Ning manggagana pala, ning 5,000 pesos. Ayan, before kayan, partner, i-congrats ta giraray. Oo, kasi... Lear Granatin Concepcion! Kaya... Ay! Asuncion! Lear Granatin Partner, Asuncion! Kanina ka pa, partner. So kaninang sunagagad tabang, tablet winner. Ngunya naman si Asuncion, ginebo mong konsepsyon. Paano kaya, partner? Epekto ini kan alawi gununod si binasa ko. Naglakaw-lakaw ka, nagsaod ka. Alam mo, Lir, tabi Lir, kaya pauro-utro ang pag-congrats sa imo, day ka pa daan nagkukumit. Oo. Pero sabi Day ka pa daan nagkukumit sa Mirindalan. Sabi ni Marco Franco, ay ni Marco. Sabi ni Nico Franco, Mapa, Buko Papa Diyos. BJ. Papa BJ! Buko Diyos. Lear! Ano na naman ni si Lear? Ano yun nun, mag-commit? Ikaw daw, partner? Ikaw daw? Gusto mong sabihin si Lir makunat? Sabi ni Nico, grabe da ang kakuriputan ni Lear. Ay. Shout out mo da, partner. Sisay. Sabi ni Nico. Gusto mo apunan ka naman ni Kumpido? Dali. Sige. Mga tugang! May manggagana ng 5,000 ko niyan. Pero dahil man, congratulations sa liwat kay Lear Granatin Asuncion. Congratulations, Lear! Ikaw na talaga ang the best. Okay, Kung wala ka, paano na kami? Mahiwagang garapon. Pasok! Ta-da-da-da-da-dan. Ay, congratulations sa pwedeng manggana ko niya ng pagkahapon. Lizelle Armes, good afternoon. Nicole Regala Bilen. Yan. Oy! Panoan sa tuyang garapon. 2 layers po yan, 2 layers. Punong-puno. Tanan. Kaya na makalukago, kaya isiring mo. Yan. Isus. Grabe. Uy. Alat. Second. Woo! Ayan. Sige, balasahon mo, partner. Yan, congratulations in advance. Dati ka bagang paramadyong. Dai. Si nanay ko ito, partner. Si mama mo. Hello, Nay! Happy watching kay nanay. Buda kay tatay ko sa araw ni partner. Sinda ang number 1 fans ko. Ayan. Number 1 and number 2. Sige. Sige. Halukay. Maray na paghapon. Jocelyn Mendina, Eto na. Dempol, Durowin, Asada. Yun na yan, partner. Ayan na. Siya ang number 1 and number 2. Si nanay number 1, si tatay number 2 na fan. Siyempre, di mo pwedeng sunod, Sisay! Aray! Aray ko! Si daddy, number 1 pa ito. Gabos number 1. Maselos ito, so number 2 na fan. Say number 1 mo, partner. Nisay. Ikada si Say ang number 1 fan mo. Ay, araw mo, partner. Yan ang tandaan mo. Ako, ang number 1 na fan ko, tagahanga ko, ang sa kuyang Super Love. Si Super Love. Ang Super Love ko, yun lang number 1. Dahil ng number 2, dahil ng number 3. Si mama mo, paano? Ay, ganda na si mama. Si papa mo. Si papa, busy sa sayang love life. Iyo, talaga, Tangani, partner! Ayaw nga, sabi ko. Wala siyang pangarap. Day siyang number. May pangaran. Day number, kaya day mangyayari. Day man maapudan. Paano kaya? Partner! May pangalan, walang
Walang number. Dahil may po ito maapudan. Okay. Iyan baga sinasabi ko sa inyo mga ka-aksyon, pag naglalag po ka muning comment, make it sure na yaon po sa inyong pangaran buda, contact number. Today may po ka mo maapudan. Ini, bagayon ini. May pangaran na, may number pa, may address pa. Yan, kompleto, Ricardo. Sige. Numero, ikaw na partner, 0930 0930-265-9105. 9105. Siya si Ate Anthony Mark. Ate Anthony Mark. Ang apelido niya ate, ka talaga partner. Yan, nagre-ring! Mark Anthony Ate. Maray na pagkahapon. Yes po. Yan, kumusta ka? Okay lang po. Anong ginagawa mo ngayon? Ito po, nakahiga po. Nakahiga? Ayan, nakahiga. Habang nakahiga ka, ano pang iba mong ginagawa? Ito, binabantayan ko yung anak ko. Binabantayan mo yung anak mo. Tatay ka na. Yung asawa mo, hindi mo binabantayan? Hindi po, andito din, nakahiga din po. Nakahiga so, din. Nakahiga din yung asawa mo. Ikaw ngayon ang binabantayan ng asawa mo. Habang binabantayan mo yung anak mo. Hindi po. Pero ang aking nindo. Ay, ano po, duwa. Pero ang agom. Saro lang po. Ayan. Kung gano'n, kung gano'n, ikaw ay nagbabantay sa anak mo at yung asawa mo nang binabantayan ka, miyembro kayo ng Bantay Agom at Bantay Aki Party List. Bantay Bata 160. Bantay Bata 160. Okay. Okay. Mark Anthony, taga saan katabi? Tagadigdi po sa Barangay 14. Barangay 14, Ilawod. Marquez. Ay, Marquez. Ligaspi? Marquez. Market. Albay po. Albay District. Barangay 14. Ilawod. Albay District. Ayan, okay, tama. Okay, pirang taon ka na, Mark? 35 years old. 35 years old. Anong ano trabaho? ang trabaho? Extra lang mo yan kung na-pandemic, nabigib lang ako sa mga bahay-bahay po, si tubig. Nag-iigib ng tubig sa nag-iigib ka ng bahay. Si Mrs. ano ang trabaho? Nag-iigib ka sa bahay-bahay. Mark, tama-tama, pirming ding tubig sa Arong, pwedeng magpaigib sa iyo bukas? Pwedeng magpaigib bukas? Pwede, sir. Alim mo na. Sisay mo na po yun. Dahil mo arap mo siya, kauron mo. Ang mapaarok sa imo, LCWD. Gabos na mga harong suklayan mo. Gusto tabi kan LCWD, baka kuanunan sa imong expertise sa pag-igib-igib, kunin ang iyong serbisyo na kung pwede, iigib mo ang water district dahil lagi silang walang tubig. Gurano man ang kada balde sa imo, Mark? Ang tigubay kayo sa Kodigdi, 2 timba, 15. 2 timba, 15. Pero ang rayo kang harong, sa imong piga kuan tubig. Mga 150 meters. Ano yan, pigdi-deliver mo? Nakabisikleta ka, nakamotor? Naglalakaw sana. Araw ka itong mga nasasabat ko dyan? Bali po sa bubon, tapos tukadon kaya digdi. Tukadon. Sa bubon ka maray pa sa bubon partner, dahil nawawaran ng supply. Ang trabaho ni Mark Anthony ay isang mang-iigib. Mang-iigib ng bahay. Sa Bicol, para sakdo. Para sakdo, ayan. Para sakdo po. Mark, dahil mo lamang namamatian na swerte ka ngunyan na aldaw? Yung ano ko po, gari nasa radyo. Gari na sense ko man po. Saan ka nag-message, Mark, na may narurumduman kang nag-message ka or nag-chat ka, nagpadara ka kan mensahe? Nalilingawan mo. Ang paano si Ago mo kung si Ago mo ang ginamit kan Facebook mo? Ba't si Ago mo ang naggamit kan Facebook mo, nag-message? Nag-comment pala. Sige yun talaga akong comment. Maski sa po, nag-comment po talaga ako. Maski sa ka nag-comment. O sige daw, kung may magirumduman ka na may pig-commentan ka, sige daw tabi, makita ram daw sa muya, Mark. Nag-comment po ako sa Ako Bicol, Party List. Tapos? Doon lubos ko man po kaya pigi-commentan, tapos nag-ano lang ako pag-asa, kung magkaigo lamang. Napa ka nag-comment duman sa pigsasabi mong Ako Bicol? Ako Bicol. Bali po. Mark, yan Ako Bicol, iyan so katabang nakasurog pa? Opo, katabang nakasurog pa. So sa paagi ka na Ako Bicol, naglalaom ka na matabangan ka? Opo, kasi po, arong kayo po, ang arong may rolo, tapos kambagyo, nawarang kaming bubong. And then, maski mairing yun,
So mga hero bagang inaragad ko na lang na kay tasong aralikot lang siguro mga Apigtagpi-tagpi mo. mga arugan, pinagpigtagpi ko lang, masulatan lang so. Okay. Uling kusina ko. Mark. Tapos mga trapal po kaya Mark, Opo. talagang tama God ka. is really good. God is really good and tama so ginibo mo na ika nagbabaka sakali na abutan ka ning swerte. Buda partner, dahil siya nasa ako Bicol Party List siya, naghagad nin na tabang, naglalaom na siya matabangan. Mark, ang maswerteng bareta sa imo ngunya na pagkahapon, winner katabi ning 5,000 pesos, Ayan! 5,000 pesos, 5,000 hali pesos! sa puso ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ayan. Mark? Ayun po, salamatan po. Ayun, nabibisadoan ko na po. Nagiling pa akong live talaga. Oh, sisay. Si Tuta, ayun, medyo chubby lang. Ha? So babae ang chubby lang. Sa babae, chubby! Umayos ka, Mark! Hindi ka nakakatuwa! Pero po, magayon. Pero magayon! So babae, chubby, pero magayon. Sisay ito. Lingaw ko po, kaya natitense kaya ako. Pero may kapandok siyang artista. Si Winnie Cordero. Makukulugan ka na sa Kuya Mark talaga. Ika talaga. Pero, sige, tawan ta ka ning clue. Tawan ta kang clue, Mark. Pwede po, kailangan ko muna sa agong ko sa live. Dali daw, fight, dali. Ika talaga, Winnie the Pooh. Dali. So, kasi pinagbidulag na sa ko. Pag nag-edad-edad ka pa, partner, nobabilya ka na. Mark! Po. Tubod ka na, ang kamukha ko si Ma Salvador Can Bicol. Ayun, nalugod. Talaga. Pag-claim mo, digdikan price mo, ilingon mo, ha? Napiritan si Mark. Ining ka partner ko, si Sayang Kapandokan partner ko. Pakaraya. Yan. Na ano ko kayo sa pandok. Basta na, iling ko po kaya mataba siya. Dahil ba ko nailing dyan sa mga billboard sa gilid kan tinampo? So model ako kan pids. Dimig da. Criminal sila pangaran. Ala ka. Mark! Mark, congratulations! Winner ka ng 5,000 pesos. Ngunyan, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Ayan. Ay, nakulaon pong salamat kay Congressman Saldico. Maugmahon po akong ngunyan. Mas yung paano. Talaga po sige ko po kang pangadita. Ngunyan po talagang sige iwal-iwal man ni agam ura kami talagang kakor-kwarta. Sa ang aki pati, warang minsan po, wala kaming dayak, pero wala kaming bagas. Nag-iwal-iwal po kami. Nag-iwal ka mo? Oo. So, minsan, iwal lang nga, no? Doon diskusyon. Opo. So, gusto mong sabihin, dakulaon ng tabang kay ni talagang hulog ng langit ining 5,000 pesos. Ngunyan, makakabakal na okay bagas na dakol. Dati po, kaso... Bumakal ka na, Mark, isarong sako. Opo. Tangarig haloy-haloy. Saan, so pagkikita mo sa pagsurusakdo, pang purpanira na sana? Amo po, sa Bata City, ang kikita ko mag 75 man lang. Okay yan, Mark. Ang importante marangal, ang importante pinagdaplusan mo. Ayan. Mate ko yan, Mark, talagang malibong sa mag-agong paglalo na kung mayo sindang may provide sa akin, partner. So, yung mga aki, kaya siging i-ready, kaya nag-iwal po kami. Pag ang aki ko po sa Liyuton pa. Pero anong ara mong, Mark, na trabaho maliban sa pagsakdo? Malay mo, may nagdadangog na bali po, nakatapos pa akong computer technician, ngunyan, nag-practice ako mag-iray, cellphone. Kasi hindi ko man ako masyado, nakaka-iray naman ako. Pero magdapos na root ko. Sige lang tabi, Mark, dahil ka mawaran ng pag-asa. Mark, alaton mo lang, Mark, ang apod sa imo, kan mga staff, kan Action Call Center, na Bicol, tanga nga rin, maklay mo. Ayan, pasalamatan mo tabi, Mark, si Congressman Saldi, asin si Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol Party List. Nakulong pong salamat kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Pido Garbin, sa mas lupa, nakulaon pong tabang yan para sa kuya na 5,000 pong ginanahan ko. Mark, di ko kaya expect na mapunan ako. Di ko nga po kanina, Aram. Garo naalimpungatan ka nagurigda ka Maray na sa nangani, Mark, ta sinimbag mo, tulos, sa imong telepono.
Ayan, congratulations, Mark Anthony namamatihan Ate. ko kay Puan talaga ni Mark. Yes, Ang kan partner. pamilya niya. Oo. Mark, alaton mo na lang anapon sa imo para kung paano mo maklaim ining ginanahan mo tabi. Ano? Ako po. Congratulations! Ayan! Congratulations, Mark Anthony Ate, kan Barangay 14, Legazpi City. Okay. Saan sa tuyang baserting winner ng 5,000 pesos ngunya na pagkaldaw. Ngunyan, partner Winnie, partner talaga. Remy, ano ang mechanics para manggana ng cash? Ayan! Sa mga nagmamawat man manggana dyan in 5,000 pesos. Padagos sabi nindong i-like ang sa muyang official Facebook page. Magpadarakan kamukan sa indong komento, reaksyon, mensahe. Kung nata dapat kamong manggana, dahil paglingawan, ibugtakan sa indong cellphone number. Asin magtag ning kapwa, FB friends, kapwa di, mga pala estudyante. Nin mga FB friends, asin i-share ang sa muyang live episode. Yan! Mga tugang mga kabarangay, duman naman sa mga kababayan ta na may mga problema na gusto nindong irani digdi sa Ako Bicol and Action Call Center. But may problema kamo medikal, legal, problema sa pamilya, love life, inapi kamo kan mga opisyal kan gobyerno, ahin sa di gobyerno, dahil kamo pigasikaso. Asin kung ano pa sa iling nindo na may magiginibong tabang ang Ako Bicol sa iring man ang Action Call Center. Ang kamautan po ni Congressman Saldico, maalalayan, asin maayudahan po kamo mga kababayan ming Bicolano. Kaya pwede kamong magpaabot kan sa indong message duman sa Action Call Center Facebook page. Kan sa indong mga inagrangay, may mga staff po duman na maasikaso kan sa indong mga inagrangay. Or magdigdi mismo, personalmente, sa Action Call Center sa opisina digdi sa baba kan Embarcadero de Legazpi. Ayan mga ka-aksyon, naging maugma ang sa tuyang episode ngunyan hulit igwa kitang natabangan, igwa naman kitang napaugma asin na natauanin pag-asa sa tabang niya ni Congressman Saldi kan Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, partner, inabot na kita kan oras na nga kitang paramiantras na magpaaram. Magrilingan liwat kita sa masunod na semana, aldaw nin Lunes, pares na oras asin pares na programa. Kami ang sangdong nakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po tabi ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. In the